Ni wedi cyrraedd pwynt tyngedfennol yn ein hanes. Mae'n rhan hanfodol o'n hunaniaeth a'n diwylliant. Dyma neges sylfaenol ni. Dych chi wedi methu tasglu cymdeithas ar iaith Gymraeg bydd gyda chi. Mae nhw yn dangos maint a'r her sydd o blaenau ni i gyd. Dwi eisiau byw yn Gymraeg! Una, dych chi'n gadael i dod trwy'r drws, neu ni'n dod trwy'r ffenest. Mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i bawb yng Nghymru, i bob un ohonyn ni sy'n byw yma. Mae yna ddigon o bethau gallwch chi wneud heddi i wneud gwahaniaeth. Mae'r frwydr yma yn mynd i parhau, mae'r frwydr yna yn mynd i dwysau, a dyn ni'n mynd i byw ar ein traed, a dim ar ein gliniau. Beth ydych chi eisiau? Y dwyrnod dyn ni'n stopio protestio yng Nghymru ydy'r dwyrnod dyn ni'n colli'r blwyddyn dros yr iaith Gymraeg.